الله أكبر الله أكبر. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي محمد صلى الله عليه وسلم. شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ikhwani fi din rahimakumullah, para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah pada malam ini sekali lagi kita dapat duduk di dalam majlis ilmu ini, di mana pada kesempatan ini kita akan meneruskan kuliah fiqh kita, di mana kita masih mempelajari hadis-hadis berkenaan babul has 'ala al-khusyu' fi shalah, bab galakan untuk khusyuk di dalam salat, dalam kitab as-salat, di mana yang kita pelajari di dalam kitab Tawdihul Ahkam min Bulughil Maram yang ditulis oleh Syekh Abdullah bin Abdurrahman Al-Bassam. Hadis yang seterusnya di dalam bab ini, wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala at-tasa'ubu minasyaitan fa idza tasa'aba ahadukum falyakzim ma qata'a. Rawahu Muslim wa Tirmidzi wa zada fi shalah. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, at-tasawwub minasyaitan. At-tasawwub di sini ialah membuka mulut ataupun istilahnya menguap. At-tasawwub. Nyatakan di sini at-tasawwub minasyaitan. Menguap itu daripada syaitan. Maknanya daripada permainan syaitan. Fa idza tasa'aba ahadukum, maka apabila seseorang kamu membuka mulutnya ataupun menguap, falyakzim mastata'a, falyakzim mastata'a. Hendaklah dia menahannya semampu yang dia boleh. Falyakzim mastata'a. Diriwayatkan oleh Muslim dan Tirmidzi, dan yang menambah fi shalah, di dalam salat. Dalam hadis ini menjelaskan kepada kita tentang bagaimana syaitan ini senantiasa mengacau ataupun mengganggu, apalagi ketika seseorang hamba melakukan ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga dalam salat pun syaitan ini berusaha keras untuk melalaikan, untuk menghilangkan khusyuk, untuk mengganggu seseorang ketika dia sedang melakukan ibadah.
Dan tentulah di dalam seperti mana yang disyarahkan oleh Syekh Abdullah bin Abdul Rahman Al-Bassam, yang menyatakan bahwasanya pandangan ataupun pemandangan ataupun keadaan mulut yang terbuka ketika menguap tentulah suatu pandangan yang tidak elok. Makanya seseorang disunatkan, yakni bagi mereka yang terbuka mulutnya ataupun menguap, hendaklah ia menahan giginya dan dua bibirnya supaya tidak terbuka semampu yang ia boleh. Dan sekiranya ia tidak mampu juga, maka hendaklah dia meletakkan tangannya pada mulutnya untuk menutupi dari pandangan orang lain. Yang demikian seperti mana yang diriwayatkan oleh Muslim daripada hadis Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Idza tasa'aba ahadukum falyumsik bi yadihi 'ala famihi fa inna syaitana yadkhul." Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila seseorang kamu menguap, maka hendaklah dia menahannya dengan tangannya di atas mulutnya. Artinya menutup mulutnya dengan tangannya, kerana sesungguhnya syaitan itu ia masuk ke mulut orang yang terbuka mulutnya ataupun menguap. Ikhwani fi din rahimakumullah. Dan juga dinyatakan bahwasanya hadza min adabil mujalasah, dan juga di antara adab bermajlis dan menghormati orang lain, maka hendaklah orang yang duduk berusaha untuk menampilkan dirinya dengan keadaan yang sebaik mungkin, termasuklah dia punya pergerakan, tingkah lakunya. Dan juga seperti mana yang kita nyatakan bahwasanya menguap ini, yakni terutama di dalam salat ini, ia merupakan tipu daya syaitan yang ingin menguasai ataupun ingin mendatangkan kemalasan dan kelemahan ke atas orang muslim, agar ia terhalang untuk cergas di dalam mentaati Allah Subhanahu wa taala. Makanya di dalam hadis ini jelas menunjukkan bahwasanya menguap itu daripada syaitan, yakni daripada permainan dan tipu daya syaitan. Maka apabila kamu menguap, yakni dalam riwayat itu di dalam solat, maka hendaklah ia menahan dengan menutup gigi-giginya dan juga bibirnya semampu yang ia boleh. Dan sekiranya ia tidak mampu juga, di mana dalam hadis yang kita nyatakan tadi, hendaklah dia menutup mulutnya itu dengan tangannya, dengan tangannya. Dan Syekh juga menyatakan sini, sesungguhnya Allah Tabaraka wa Ta'ala menginginkan seorang muslim itu agar dia kuat, cergas di dalam beribadah. Orang mukmin yang kuat tentulah lebih baik daripada orang mukmin yang lemah. Jadi demikianlah hadis tentang bagaimana kita disyariatkan ataupun sangat dituntut untuk menjaga khusyuk kita di dalam solat, dan adalah kita menjauhi perkara-perkara yang boleh mengganggu solat kita,
yang boleh mengurangi khusyuk kita di dalam solat. Dan dalam hadis ini juga kita dapat mengetahui bahawa syaitan sangat berusaha sekuat dayanya untuk melalaikan, untuk memalingkan seorang hamba itu, sehingga dalam melakukan ibadah pun syaitan ini senantiasa mengganggu. Maka hendaklah kita senantiasa memohon perlindungan, pertolongan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi berakhirlah bab galakan ataupun dorongan untuk khusyuk di dalam solat, dan kita beralih bab yang seterusnya, yaitu babul masajid. Ini tentang masajid. Masajid, masjid-masjid. Kalau mufrad ya masjid. Masjid. Masjid ini ialah dari segi bahasa ismu makanin sujud. Kata nama yang memberi maksud tempat untuk sujud. Masjid. Tempat untuk sujud. Sajada, yasjudu, sujud. Kalau ditambah mim, masjid, tempat sujud, simakan, tempat sujud. Kemudian dinyatakan oleh Syekh sini dari segi syarak pula, fakullu mawdi'in fil ardi fa innahu masjid. Semua tempat di permukaan bumi ini adalah masjid. Semua tempat di permukaan bumi ini adalah masjid, dan ini merupakan di antara keistimewaan yang Allah anugerahkan kepada umat Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak diberikan kepada umat yang lain, di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, ju'ilat diyal ardu masjidan. Telah dijadikan bagiku bumi ini tempat sujud, tempat sujud. Kemudian para fuqaha, ulama fiqh telah menyebutkan hukum hakam ataupun hal-hal yang berhubung kait dengan masjid. Misalnya ada bab diletakkan, misalnya bab al-i'tikaf. Beriktikaf, yakni beriktikaf itu di mana? Di masjid. Jadi ada perkara-perkara yang dimuatkan oleh para ulama fiqh berkenaan hukum-hukum masjid, dan kita sama-sama mengetahui bahawasanya masjid adalah lambang keagungan ataupun kemuliaan Islam, lambang kekuatan Islam itu, dan juga dia merupakan tiang ataupun menara ilmu, dan menara ilmu dan para ulama yang mengajarkan ilmu di masjid, samping mereka melakukan solat 5 waktu, dan juga di sana masjid merupakan tempat bertemunya para jemaah, juga tempat dijadikan tempat untuk mengadakan seminar-seminar ataupun perbincangan-perbincangan, pembahasan-pembahasan. Makanya masjid merupakan asas di dalam Islam.
Kemudian dinyatakan oleh Syekh sini beberapa fungsi masjid. Dia menyatakan di antaranya innahu makanun lil ibadat wa iqamati sya'air. Sesungguhnya masjid merupakan tempat untuk melakukan ibadat-ibadat dan untuk menegakkan syiar-syiar Islam. Syiar-syiar Islam yang perkara-perkara agama diadakan di masjid. Ia merupakan tempat untuk menegakkan syiar-syiar Islam. Orang-orang Islam dari dulu mereka mengumpulkan kekuatan mereka ataupun mereka berkumpul dari segenap golongan, golongan yang kuat, golongan yang lemah, golongan yang kaya, golongan yang miskin, para ulama, para pelajar, penuntut ilmu. Mereka senantiasa ataupun terus-menerus berkumpul di masjid untuk mengadakan program-program, terutama program-program keagamaan, dan juga untuk mengatur strategi seperti mana di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan apabila orang-orang Islam sudah meninggalkan masjid, sudah tidak lagi suka untuk pergi ke masjid, maka akan hilanglah kemuliaan dan kekuatan umat Islam itu. Jadi kekuatan kita sebagai umat Islam ini sejauh mana kita mengimarahkan masjid kita, sejauh mana kita memperkasakan ataupun menggiatkan diri kita di masjid, di rumah Allah yang telah kita tahu bahwasanya tempat yang paling disukai oleh Allah Subhanahu wa taala adalah masjidnya ataupun rumah ibadahnya. Seterusnya masjid merupakan perhimpunan ilmiah, di mana di masjid inilah disampaikan ilmu-ilmu, diadakan halaqah ilmu. Maka kita dapati para ulama dari bidang-bidang yang pelbagai, mereka duduk dan menyampaikan ilmu mereka di masjid. Di sana juga kita akan lihat orang-orang yang memberikan nasihat-nasihat, bimbingan-bimbingan kepada para jemaah. Dan inilah syiar yang besar yang diwarisi dari generasi dahulu, yang mana mereka menjadikan masjid ini markas ilmu. Dan dari masjid ini lahirlah para ulama. Jadi sebenarnya ulama ar-rabbaniyin, sebenarnya mereka ini lahir dari masjid. Didikan mereka itu di masjid. Walaupun ada di tempat-tempat yang lain, tetapi asal Islam itu berkembang adalah melalui institusi masjid. Makanya Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila menjejakkan kakinya, mula sekali menjejakkan kakinya di bumi Madinah, perkara yang pertama sekali yang Nabi lakukan ialah membina masjid. Karena ia merupakan tempat untuk bersatunya umat Islam, dan yang lebih penting di sana lahirlah para ulama yang dididik
melalui tempat yang sangat dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan juga masjid seperti mana di zaman dahulu diadakan pertemuan untuk merancang jihad, dan untuk mempersiapkan bala tentera kaum muslimin, dan juga untuk menerima berita-berita untuk disampaikan kepada kaum muslimin melalui mimbar-mimbar masjid. Nah, ini terbukti sejarah bagaimana fungsi masjid itu begitu luas, bukan setakat solat 5 waktu sehari semalam, tetapi skopnya lebih luas daripada itu. Dan juga kata Syekh di sini bahwasanya kanal masjid kull syai'in fi hayatil muslim. Adalah masjid semua urusan segala sesuatu itu dalam bidang ataupun dalam kehidupan kaum muslimin, maka asasnya adalah masjid. Maknanya kehidupan mereka itu, kita sebagai kaum muslimin, kehidupan kita itu, asas kita itu ialah berpijak ataupun berasaskan kepada agama. Dan agama ini di mana kita dapati? Seperti mana di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, ialah di masjid. Di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam senantiasa menyampaikan risalah agama Allah Subhanahu wa taala ini, kebanyakannya di masjid. Di masjid yang Nabi tinggal, yaitu di kota Madinah, Masjid An-Nabawi. Dan disitulah terbentuknya kehidupan kaum muslimin. Maknanya kehidupan mereka tidak sama sekali terpisah daripada agama. Mereka diikat dengan agama. Jadi setiap pergerakan, setiap aktiviti mereka mestilah berteraskan kepada agama Islam. Mestilah kembali dan terikat kepada hukum-hukum Islam. Makanya Islam menjadi agama yang sangat tinggi dan sangat mulia, dan orang-orang Islam mendapat tempat sehingga Islam itu dapat dikembangkan, Islam itu dapat disebarkan, dan ramai di kalangan umat manusia berbondong-bondong masuk dalam agama Islam, kerana mereka mengetahui bahwa orang-orang Islam adalah orang-orang yang soleh, orang-orang yang baik, orang-orang yang senantiasa taat kepada agama mereka. Tetapi apabila umat Islam memisahkan dirinya daripada agama, memisahkannya, ataupun yang mudah kita katakan memisahkan dirinya dari masjid, dia tidak begitu suka, dia tidak begitu gairah dan semangat untuk pergi ke masjid. Maka apabila umat Islam sudah mengabaikan syariat ini, maka kemuliaan dan keagungan yang dahulunya umat Islam dapat memperolehinya ataupun mencapainya, tetapi setelah itu ianya terhakis, hilang dari tangan kaum muslimin. Kerana apa? Kerana mereka sudah memisahkan diri mereka daripada agama mereka. Nah, inilah yang diusahakan oleh musuh-musuh Islam, bagaimana umat Islam ini supaya terpisah dari agama mereka dalam kehidupan mereka sehari-harian. Sehingga musuh-musuh Islam ini telah memasukkan
pemahaman-pemahaman mereka, ideologi-ideologi mereka yang tujuannya agar umat Islam ini meninggalkan agama mereka. Kehidupan dipisahkan daripada agama. Jadi inilah yang terjadi pada hari ini, di mana ketika mana kaum muslimin jauh dari agama mereka, jauh daripada rumah Allah Subhanahu wa taala, maka mereka mengalami kelemahan, perpecahan dan berbagai masalah kerana mereka sendiri meninggalkan syiar mereka yang besar. Kita lihat pada hari ini golongannya umat Islam lebih suka di tempat-tempat yang tidak diredai oleh Allah Subhanahu wa taala dari tempat yang paling disukai oleh Allah Subhanahu wa taala, di masjid. Maka disinilah peranan kita untuk sama-sama kita mengembalikan keagungan dan kemuliaan Islam ini dengan kita sama-sama bersama saudara-saudara kita mengimarahkan masjid, rumah Allah Subhanahu wa taala. Dan di antara program kita, kuliah-kuliah kita termasuk pada malam ini adalah dalam rangka untuk mengimarahkan masjid yang merupakan sunnah yang sangat mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kemuliaan kepada kita dengan kita mengimarahkan rumah Allah Subhanahu wa taala ini. Kita kembali kepada bab ini di dalam babul masajid. Hadis yang pertama di dalam bab ini, an Aisyah radhiyallahu anhu qalat, amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi bina'il masajid fi duri wa an tunazzafa wa tutayyaba. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Tirmizi wa sahih irsalahu. Hadis ini adalah hadis yang sahih, seperti mana yang kita nyatakan daripada Aisyah radhiyallahu anhu. Dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi bina'il masjid fi dur. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkan untuk membuat masjid, masjid fidur. Fidur makna ataupun perkataan ad-dur di sini dinyatakan oleh Syekh Abdullah bin Abdul Rahman mengandungi dua makna. Yang pertama, dia kata yang boleh dimaksudkan dengan dur di sini ialah ahyaul qabail, di kawasan-kawasan. Kalau di sini kita macam di taman-taman, kawasan-kawasan perumahan, kawasan-kawasan tempat tinggal. Jadi maksudnya Nabi sallallahu alaihi wasallam memerintahkan untuk membina masjid di tempat tinggal, di kawasan-kawasan tempat tinggal. Misalnya di kampung Cenderamata 2 nih, jadi mesti ada masjid. Sebab apa? Nabi memerintahkan supaya umat Islam ini membuat masjid di tempat yang mereka tinggal, di kawasan yang mereka tempati ataupun tinggal. Maka perkara itu disyariatkan agar penduduk di sana dapat berkumpul untuk melaksanakan kewajiban
solat 5 kali sehari semalam. Nah, jadi tujuan masjid ini dibina untuk kita pergi ke sini untuk mengerjakan solat, terutama solat 5 waktu. Jadi tidak berfungsi masjid itu kalau ianya wujud tetapi orang tidak pergi ke masjid. Kosong. Jadi tidaklah sepatutnya bagi penduduk ataupun mereka yang mereka tinggal di tempat itu, mereka mengosongkan masjid. Sedangkan masjid sudah ada. Masjid sudah ada. Jadi perkara yang pertama yang disyariatkan di setiap penempatan mesti ada masjid. Mesti ada masjid, dan betapa besarnya ganjaran dan pahala bagi mereka yang membuat ataupun membina masjid. Di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Al-Bukhari dan Muslim daripada Utsman radhiyallahu anhu, ia berkata, saya telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Man bana lillahi masjidan, banallahu lahu mislahu fil jannah." Sesiapa yang membuat kerana Allah sebuah masjid, maka Allah akan bina baginya seumpamanya di dalam syurga. Jadi ini merupakan ganjaran yang sangat besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi apabila kaum muslimin sudah mendapatkan masjid, sudah dapat mendirikan masjid mereka di tempat tinggal mereka, maka itu suatu perkara yang sangat mulia. Mereka telah mendapat keuntungan dan ganjaran yang sangat besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi usaha mereka itu, daripada di tempat itu tidak ada masjid, dengan usaha mereka bermesyuarat, mesyuarat, kemudian mereka mengajukan permohonan ke pihak-pihak tertentu. Kemudian kadang-kadang ada yang lambat, ada yang cepat diluluskan. Kemudian bagaimana untuk membuat masjid, satu perjuangan lagi. Bagaimana untuk mendapatkan dana. Membuat masjid itu merupakan suatu perjuangan yang mana seseorang tidaklah kita menunggu dan berdiam diri terus ada masjid, tidak, dilakukan dengan usaha. Ya. Jadi orang-orang yang merintis sehingga wujudnya masjid, maka mereka telah mendapat saham pahala, ganjaran yang sangat besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan untuk mencapai perkara itu, maka mereka memerlukan pengorbanan. Pengorbanan sehingga masjid dapat didirikan. Misalnya di tempat suatu kawasan itu belum ada masjid, maka orang-orang Islam di situ dituntut untuk berusaha dan terus berusaha, berkorban dan terus berkorban untuk mewujudkan, mengadakan masjid sampai ada masjid di situ. Yang kedua, perkara yang lebih rumit. Masjid sudah ada. Masjid sudah tegak, sudah berdiri. Tetapi bagaimana untuk mengisi masjid ini? Nah, ini yang persoalan besar. Kalau kita lihat, alhamdulillah, di tempat kita ini boleh dikatakan di setiap kampung tuh ada masjid.
Tetapi perjuangan yang seterusnya tidak berhenti di situ sahaja. Kadang-kadang kita lihat masjid begitu besar, cantik lagi, kosnya sampai berjuta-juta ringgit, tetapi jemaahnya sangat kurang, tidak berbaloi dengan penduduk Islam yang tinggal di kampung itu. Maka menuntut umat Islam di tempat itu untuk berkorban ataupun untuk berjihad, bagaimana mereka mengimarahkan masjid. Artinya bagaimana mereka mengisi masjid itu. Itu juga perkara yang perlu diambil perhatian, sebab tidak ada gunanya fungsi masjid kalau tidak ada penghuninya, tidak didatangi. Kadang-kadang hanya penuh pada hari Jumat, pada hari raya, tetapi pada waktu-waktu biasa sepatutnya umat Islam secara keseluruhannya mereka dituntut untuk pergi ke masjid. Makanya di dalam hukum sholat di masjid ini para ulama berbeza pandangan. Ada berpendapat bahwa hukum sholat di masjid adalah wajib bagi kaum lelaki. Kaum wanita tidaklah diwajibkan, tetapi bagi kaum lelaki mereka diwajibkan kalau tidak ada keuzuran untuk mereka melangkah kaki mereka ke masjid. Dalilnya diantara banyak, diantara dalilnya di mana yang kita ketahui, suatu ketika ada seorang yang buta, dia mengadu kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Dia kata, ya Rasulullah, aku ini buta dan ada halangan dari rumahku untuk aku ke masjid, dan